Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini satu anekdot, satu percakapan antara burung gagak dengan burung cendrawasih, di mana burung gagak itu selalu mengeluh karena melihat keberadaan burung cendrawasih yang memiliki bulu yang bagus sehingga banyak dipuja-puja orang. Nah, burung gagak merasa dirinya lebih rendah karena bulunya jelek dan warnanya hitam. Lalu burung cendrawasih pun juga mengeluh di dalam hatinya melihat keberadaan burung gagak yang bisa terbang bebas kemanapun tanpa diawasi dan dipuji-puji oleh banyak orang. Pembelajaran dari ini tentu adalah sangat menarik bagi kita, bahwa sebenarnya kita tidak bisa membandingkan diri kita dengan orang lain untuk kebahagiaan. Kebahagiaan itu sumbernya dalam hati kita, yaitu bila kita bisa bersyukur terhadap yang kita miliki. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.